Bilten sports pour konmans avek foutbol. Light Stars i konn son premye viktwar dan Lakoup Airtel. Zisteman, yer, sa lekip Pralinwa ti bat sanpyon sa tournwa, Northern Dynamo, 3-1. Swivan son dezyenm rankont, Light Star i antet dan group D avek 4 pwen. Dynamo, sanpyon Lakoup Airtel an 2017, ti pe mazin vin byen konmans zot konpetisyon kont Light Stars, ki ti'n deza draw 2-2 kont Revengers dan son premye match. Sa lekip Nor Mahé ti konmans tre byen menm boner, letan ki lesey Lucas Payani ti deflekte lo crossbar. Me apre sa, se Light Stars ki ti lekip pli dominan. 13yenm minit, ni Randolph Louise ek Renick Esther pa ti kapab kapitalize devan golkipa Moutoni. Apre sa, lo free kick, Noelson Jeannot ti zoli sans pour ouver skor, me golkipa Franck Moutoni ti aret lesey Paul Briel. Dynamo ti rarman fer per sa lekip Pralinwa. Dan 30yenm minit, Renick Esther ti vwar son lesey pas zis akote. Light Stars ti pe kontinyen mank bann loportinite, me zot ti kontinyen bonbarde. Isi Louise ti fors golkipa Moutoni met en bon parad. Premye lanmwatye ti termin 0-0. Lapros bann Pralinwa pour dezyenm lanmwatye ti reste for ofansiv, selman 5 minit ti ase pour Randolph Louise fors golkipa Moutoni sov son shot. Sa golkipa ti ero Dynamo yer, i ti aret en kantite lesey, parey sa enn ankor isi sorti kot Paul Briel. Selman segonn pli tar, ti tre bon travay Mario Ravo dan kote drwat, ki ti santre, lesey latet Briel ti ganny arete ankor enn fwa par zoli parad golkipa Moutoni. Apre, lo aksyon byen konmanse par Joel Esther, milye laplenn, ti vwar Louise ki pa ti kapab bat kipa Moutoni. Me avek tou sa presyon ki Light Stars ti pe mete, evantyelman dan 8yenm minit, Dynamo ti krake letan Paul Briel i donn pas desisiv Mario Ravo ki ouver skor sa rankont. Me apenn 7 minit pli tar, Light Stars zot defanser Sergio Barra ti met Rajomanana ater dan kare, e refri Bernard Camille pa ti ezite pour donn en penalti Dynamo. Sa atakan malgas ti egalize pour met match egal 1 lo 1. Dan 24yenm minit, ti kler ki sa lekip an ble ti pli anvi gannyen. Albert Rose i tant son lesey gran distans ki ti pas zis akote. Northern Dynamo pa ti pe kapab zwe son zwe labitid, zot ti pri bokou fwa defansivman, e dan 31yenm minit, Mario Ravo i koz problenm pour zot defans ziska ki Paul Briel ti pase pour donn Light Stars lavans 2-1 devan Northern Dynamo ki apre sa ti kontinyen krake. Bann atakan sa lekip Pralen ti pe eksplwat byen lespas letan Malgas Javier ti donn en lot pas desisiv Mario Ravo ki li pli vit ki tou ti konfirm viktwar 3-1 Light Stars 1 minit avan match fini. Ti menm ankor annan letan pour zot skor en katriyenm gol, me lesey Joel Esther ti deflekte lo poto. Northern Dynamo ti sanse, Light Stars i konn son premye viktwar dan konpetisyon Airtel sa sezon e donn tenan tit en leson pour larestan match si zot oule defann zot tit ki zot ti ranporte an 2017. Pour Light Stars, zot mont premye dan group D lo 4 pwen. Parey ou kapab war ozordi nou'n vin determinen, sa match ti vreman enportan pour nou gannyen ozordi. Akoz parey ou kapab war, lo premye match nou'n perdi kont Revengers, nou'n draw, nou'n zet 2 pwen. E ozordi nou'n desann tou pour fer lesansyel, se pran tou le 3 pwen e met nou antet lo klasman ki nou ava kontinyen lager akoz tan ou zwe ek sanpyon, tou tim i anvi bat sanpyon, se sa ki nou'n fer, nou met determinasyon, konsantrasyon. Parey nou kapab war, premye mitan nou'n ganny sans, nou pa'n konkretiz nou bann sans, me dezyenm half nou'n kapab sorti e nou'n ganny gol ki nou kapab ganny sa match. Pour mwan, mon pou dekrir performans Dynamo dezapwentman, akoz ou konnen nou ki sanpyon Airtel, nou sipoze sorti pour nou premye match pour en viktwar. Premye half, nou'n tenir, foutbol i enn lo enn, nou pe sey lager pour ganny en pwen, nou fer en sanzman taktik, me ou war dezas ki arive en sel kou, St George i fer en fot, counter lo nou, de trwa gol i vini. E petet zot ankor trwa match pour zwe dan zot group, petet ki lapros la, zot pe mazin al ranport tou le trwa pour sey kalifye? Non, kalifikasyon, wi, nou pa rode. Definitivman, nou bezwen kalifikasyon pour nou bouz dan staz kar final, akoz nou annan lakoup pour defann. E nou kapab travay pli dir, desann al training, pran training demen, Zedi, mont Praslin Sanmdi, en match difisil ankor, away kont Revengers. Nou a sey nou mye lo Praslin. Touzour konsernan match Lakoup Airtel, match ki zwe ozordi ant St Louis, St Michel, se St Louis ki fer viktwar 4-2 lo St Michel. E demen pou napa match Lakoup Airtel, plito Lig Dezyenm Divizyon, de match. E la 5h30, Stad Linite, Tigers pou kont Victoria City, 7h30 aswar, Real Maldives pou kont West Coast Brothers. Match trwazyenm divizyon, 6h, Stad Popiler, Bel Air pou kont Rovers. Kontinyen avek naze, Felicity Passant e Samuel Rossi ti ankor domin dernyen lazournen sanpyona nasyonal, kot la zot ti ranport de meday lor sakenn. Me dan sa dernyen zour ti osi annan viktwar pour lezot nazer parey Amy André, Thérèse Soucoupe e Jean-Paul Adam. Annou konn plis dan sa reportaz Ronnie Solin. Dernyen lazournen Dimans ti annan kat lakours, enkli de pli gran dan sa sanpyona nasyonal. Lakours isi i 100 met naz lib, ranporte par Felicity Passant, son letan ti 58.87 segonn. Thérèse Soucoupe ti fini dezyenm dan 1 minit 3.19 segonn, swivi par Nicole Grasselli Barny dan 1 minit 5.53 segonn. Menm levennman pour bann garson, Samuel Rossi ti azout en lot meday lor dan son koleksyon. Sa nazer Klib Toto i fini premye dan 55.39 segonn. Tyler Fred i fini dezyenm dan 56.50 segonn e Dean Hoffman ti pran trwazyenm pozisyon. Lot levennman ti 200 met naz papiyon. Kestyon i eski Passant ti pou konn en lot viktwar? Larepons ti wi, Felicity ti pli vit ki son de oponan, sa ti Tamera Passami e Dorian Bristol. Letan Passant ti 2 minit 46.31 segonn, byen lwen devan le de zenn nazer, Passami ti pran meday larzan e Bristol meday bronz. Menm levennman pour bann zonm e garson, ti nazer ki konmela i dan kategori Masters, Jean-Paul Adam, akote li ti de zenn lespwar pour naz Sesel, Emos Ferle e Thierry Payet. Viktwar ti al pour Jean-Paul Adam dan 2 minit 31.59 segonn. Thierry Payet ti pran dezyenm plas dan 2 minit 58 segonn, Emos Ferle ti fini trwazyenm, son letan 3 minit 27.19 segonn. Lot levennman ti final 200 met naz bras, ti napa Felicity Passant e Thérèse Soucoupe, donk sans pour lezot nazer fiy ranport meday lor. Batay la ti ant Lily Mason, Kema Elizabeth e Amy André. Ti napa sirpriz, se Amy André ki ranport sa enn dan 3 minit 20.22 segonn. Mason ti pran meday larzan, son letan 3 minit 30.50 segonn, e meday bronz ti al pour Kema Elizabeth. I ti en pe tough, vi ki, bon, ti pe letan nou pa ti ankor fer en pe konpetisyon. Selman mon rezilta ti en pe satisfe. Ozordi ti pli bon ki sa de dernyen zour. Determinasyon, apre krwayans, mon kapab fer li. Menm levennman pour bann garson, personn pa ti kapab anpes Samuel Rossi pran en lot viktwar. La i ranport sa final dan 2 minit 40.72 segonn. Dezyenm ti Joshua Miller dan 2 minit 42.56 segonn e trwazyenm Lucas Soleil Anfi, son letan li ti 2 minit 45.78 segonn. Dan nou bilten spor demen swar, nou pou annan bann dernyen reportaz lo sa sanpyona nasyonal naze. Nou kontinyen avek basketbol e nou prosen size, sa federasyon pe kontinyen avek son progranm devlopman bann zenn atraver FND. Ankor parey konpetisyon 3 kont 3, se distrik Cascade ki'n pare pour akeyir sa enn progranm le 21 Zilyet. Dan bann prosen mwan ki vini, federasyon i ekspekte desantraliz sa aktivite dan plizyer distrik. Avek en mankman bann fiy ki pratik basketbol, sa progranm devlopman pou osi tous bann zil pros. Nou pe apel sa en Basketball Fun Day, ok? Nou pe fer li le 21, ankor nou pe fer li avek distrik Cascade, ok? Distrik Cascade ki vreman enterese pour ed basketball. Nou pe swazir manrmay 9 a 12 an. Manrmay 9 a 12 an, i open. Zot have a fun day avek basketball, nou pe servi bann zwer basketball ki ki pe zwe basketball dan lig, avek bann coach pour vini, pour fer zot, entrodwir zot ek basketball, bann ki pa ankor ganny lentrodiksyon basketball. I parey en marketing pour basketball. E osi nou pe anvizaze fer li dan tou bann distrik, an kolaborasyon avek bann lekol. Nou fer li, la nou konmans Cascade, nou les distrik, nou al Anse Etoile, nou al Praslin. Sa i dan nou progranm, en pe dan nou devlopman zenn, piblisite basketball. Sirtou nou le ankouraze, sirtou bann fiy, nou demann bann fiy pour vin en pe lo court Cascade. OK? Pour pran rafresisman pour bann manrmay, en pti snack pour zot, apre zot in byen taye, have fun sa zour. OK? Selman menm si i pe fer Cascade, eski i pe target zis manrmay Cascade ouswa bann manrmay ki sorti dan lezot distrik zot ganny envite? Wi, lekol ki nou pe targete i Cascade avek La Pointe Larue. Me selman nou envit tou dimoun pour vini. Pour nou, pli bokou i vini, i pli bon pour nou. Letan i ariv dan ou rezyon osi, ou vini, i pli bon. Savedir nou envit tou manrmay ki kapab vini, i vini, menm ou pa dan lekol Cascade ek lekol Pointe Larue. E wi, bilten i termin la pour ozordi. Randevou avek lekip i demen.